Cordial saludo y bon bini den otro edicion di Na Cas cu Edjean. Hopi danki pa ta den sintonia. Mane semper mi ta bisa bo, danki pa e interes, danki pa e preguntanan, danki pa e curiosidad di semper pa sa ta kendenan ta bira e proximo invitadonan den e programa aki, e podcast aki, vodcast aki, yam'e con cu bo kier yam'e. Mane cu bo sa nos a cuminsa na mei aña 2021 y nos ta hopi contento cu tur e personanan cu a bishita y tur esnan cu a acepta e invitacion pa nos por combersa. Manera bo por a ripará tambe, e gran mayoria di e invitadonan básicamente ta hendenan ku mi konosé ku ta parti di e sektor tambe, sektor kultural, sektor kreativo, entertainment industry, creative industry, kon ku bo kier yam'é. Personanan ku ku hopi di nan mi konosé pa hopi aña, òf personanan ku konosé mi pa hopi tempu. Pero manera bo sa, e kombersashonnan aki ta pa nos por sera konosí ku mi invitadonan hopi biaha hopi mas di serka, pa nan konta nos e storia di nan bida, pero no djis pa nan konta nos esei, Pa nos por purba buska un manera di wòrdu inspirá, di saka lèsnan siñá for di nan propio retonan, nan propio opstákulonan. Pasobra hopi bia, hopi dje hendenan aki nos ta wak nan éksito, nos ta wak nan alegria, pero masha poko nos ta skucha di e opstákulonan ku nan ta enkontrá den nan kaminda, e retonan. Anto hopi bia ami personalmente ta hopi mas interesá den sa esei pasobra for di nan bo ta wak ku nos tur ta ser humano, nos tur ta enkontrá E blòkinan aki den nos kaminda i tur storia ta diferente ta kon nan a usa e blòkinan aki pa sigui krese, pa sigui ekspandé nan konosementu, ekspandé nan eksperensia i impaktá hopi persona den komunidat. Promé ku mi introdusí mi invitado di awe mi ke rekordá bo ku nos ta na kaminda pa selebrá dia 30 di novèmber Premio Nashonal Krioyo di Oro ku e aña aki manera ku bo sa ta bai wòrdu entregá na Maybelline Arends Cruz. E anochi aki lo bira tambe un homenahe musikal ku ta wòrdu dediká na Maybelline òf Jefrou Maybe manera hopi konosé, un persona ku a duna mas di 50 aña di su bida na trayektoria musikal pero enrikesé e herensia musikal di nos isla pero tambe duna guia na asina hopi persona den nos komunidat ku awe ta lidernan den nos komunidat. Anto e dia aki, 30 di novèmber, nos ta bai selebrá ku Maybe pero tambe dun'é danki i dun'é un homenahe grandi. E anochi aki, ku ta bai tuma lugá den Kas di Kultura dia 30 di novèmber, ku bo kier t'ei, ta 50 florin solamente pa entrada, manda nos un WhatsApp na 569 5442 òf pasa Kas di Kultura pa bo karchi. Esnan ku mi mag bisa bo ku lo bai presentá ta por ehèmpel, entre otro, Grupo Melange, Cesar Olarte, Rachel Kraaijvanger, Erika Gil, Gloria Vega, Rocco Franken, ami mes. Pero dor ku ta un anochi ku nos ta bai selebrá Maybelline, i e ta dediká na Maybelline, tin hopi mas sorpresa ku mi no mag di bai bisa ku ta bai wòrdu presentá e anochi aki ku ta sorpresanan pa Maybelline, pero pa bo tambe ku lo ta ei. Dus dia 30 di novèmber nos ta topa den Kas di Kultura pa Premio Nashonal Krioyo di Oro ku ta bai wòrdu entregá na Maybelline Arends Cruz. I alabes lo bira un homenahe, un tremendo concierto di gala dedica na e persona aki cu tanto nos ta stima. Awor sigui e momento pa mi anuncia mi proximo invitado cu mi ta hopi contento cu el a acepta e invitacion pa mi por conversa cune. E gran mayoria di biaha e ta entrevista hende. E gran mayoria di biaha e ta tras di e microfono ey ta alegra curason di asina hopi hende. Un persona cu nos a mira pa asina hopi aña durante un trayectoria na televishon, na radio, i un persona ku ta traha duru, un entrepreneur kreativo manera mi ta gusta yama nan, ku ta ehèmpel pa hopi di nos hóbennan ku kier sigui e pasonan aki di personanan ku kier ta independiente den bida i ku kier kontinuamente yega éksito. Ami ta konsider'é un amigo personal, el a eksperensiá hopi di mi karera tambe, inkluyendo e desafionan ku ami mes a enkontrá. Pero hopi bia ora nos ta papia dje desafionan ei ku ami haña mi mes aden, some way somehow nos ta hari masha hopi mes. Pasobra nos ta nos ta nos tin hopi similaridat den e sentido ku kon nos ta deal ku e situashon di un manera trankilo i nos ta move on. Lionel Dirks ta mi invitado di awe konta ku bo Lio. Danki pa asepta e invitashon. Danki Edjean, danki pa pa e invitashon. Bon nochi na e televidentenan, na esnan ku ta mirando tambe. Kontento, kontento. Poko spannend tambe, manera pa bisa. Normalmente mi ta na e otro banda, pero e biaha aki na e banda aki, i e banda aki mi ta kustumbrá mashá ku nele, Mi, mi por ora ku imaginá. nan ta hasi mi pregunta. Mi, mi por imaginá. Dor ku ta abo normalmente ta entrevistá tur hende. Sí, Tur hende ta sí. bin seka bo den bo programanan. Ah, pero masha poko mi ta imaginá abo ta haña oportunidat di gewoon konta bo storia, konta kosnan ku por ta hende nunka yega di skucha, pero konta tambe di. Ya, m'a papia hopi di reto, pero tambe ambicionnan, proyectonan, plannan pa futuro. Y bo ta un guy hopi yong, dus mi ta imagina cu bo tin plannan hopi grandi Danki pa yong. den bo... E cos ta mi... E ta pone ami sinti bon pasobra mi tambe ta ta hopi yong ainda, no? Pero segun mi mi ta mi tin mas edad cu bo si. Mi ke sa cu si. Cuanto aña bo Mi ke tin? sa. Ami tin 37 aña. El a tuma bo tempo pa bo pensa un rato, no? Bo Ke sa, men. mi no ta gusta conta masha ora mi hasi aña, bo sa? M'a keda pará na diesocho. Ok. Diesocho eri ku kiko? Diesnuebe aña di eksperensia Un, ekstra. korektamente, Ah, nos, korektamente. nos edatnan no ta muchu leu di otro. Ke men, ok. Bo, bo karera musikal, musikal awo, bo karera komo profeshonal ta kuminsá ora bo ta tin kuantu aña? Ora mi tabata tin diesshete aña. Ok, dus bo tin Diesshete ongeveer aña. binti aña Binti hasiendo aña, esaki. binti aña. Den kaso di hopi di mi guestnan, eigenlijk mi ta duna nan e oportunidat pa introdusí nan mes, pero abo no mester introdusí bo mes. Mi ke men, e gran mayoria di hende ta wak bo dilanti kamera di televishon òf nan por a skucha bo pa asina hopi tempu. Den bo kaso, loke ku bo ta hasiendo awor aki, Como como presentador, animador, organisador etcetera. E ta algo cu semper bo a soña cune? Sí, e tabata e tabata nos nos soño di mucha, di mucha desde cu nos tabata tin calcula por ta shete pa ocho aña, nos tabata hunga hopi cu radio, dilanti radio nos tabata pone un microfono Anto nos tabata imitá sierto locutor e tempo ei di radio, sierto noticianan, sierto cosnan cu tabata pasa na Aruba e momento ei, nos tabata graba nos mes. Y despues ta pone duro riba volume duro pa henter cas scucha. Anto mi ta corda mi mama semper tabata pasa ta wak mi ta haci esei tur atardi, ta bisa mi, Ami, abo un dia bo tin traha na radio, un dia bo tin traha na radio. Pero e tabata un soño, pero nunca por ta m'a mira cu e lo, e lo, e lo bira nos trabou di tur dia si. Por ta m'a wak e como un hobby kisas, so mi tabata sa mucho kico tabatin den e industria ey di radio, pero cu tempo nos a bay contento pasobra di berdad el a bira no solamente un hobby pero nos trabou di tur dia, no. Bo tabata admira algun locutor specifico e tempo ey? Si, si, nos tabata admira masha e Menciona algun nomber, Ruben Garcia nos tabata admira masha, Erin Cruz tabata admira masha. Nos tabata yama hopi den nan programanan pa Sí? participa, pa gana premio, pa gana Wow, premio. ok. Drempel di fin di aña mi ta un programa mi tabata participa hopi tempo mi tabata mas mucha, of ya den carera di dje, djesdos aña tabata gana varios premio. Y hopi bia mi ta bay enan y e locutor mes mi no ta mira, anto e ta un poco decepcionante, no? Pasobra mi ta bay enan Porque wak e keriendo cu locutor. mi ta bay haye for di e man di e persona mes, pero ya no sa cu e no ta bay asina tampoco. E tempo no tin Facebook pa wak e hende su cara. Correcto. Ke men ta den bo cabes bo ta visualisa un personahe y y y y te ora cu bo conoce personalmente ken e E ta, e no? ta algo cu nos tur tabata haci, nos cu tabata fascina cu cu ya e mundo di entretenimiento, no? Sowieso mirando television mi ta imagina bo tambe ora a lanta cu Venevision, Sí, RCTV y djis Telearuba, por ehempel, Sí. no ta tin cable television tempo di nos tempo ora nos ta creciendo. Pero berdad ora bo ta scucha radio, bo ta scucha bosnan aki, wanneer bo ta menciona Ruben Garcia, Erin Cruz, mi ta imagina cu por ta Roberto tambe lo tabata un stem cu Roberto cu Germán por ta tambe boso tabata un tabata stem y di scucha. Aldrich tambe mi tabata Aldrich Cruz. admira masha su stem tambe na Awor, radio. den caso di un un Ruben of un Erin, bo bo ta corda ki ki tipo di cara bo a imagina? Sí, Erin semper m'a imaginé cu un persona hopi delegá, cabei gel, largo, Oh. Ok, Largo, bo tabata anto. mucho- No, e tabata bo tabata mucho, mucho leu, anto? mucho leu. Te dia ku mi a mir'é un bia A de mi sa un. imagina full un otro hende, Serio? Sí, sí, No, sí. a mi a imagina manera un modelo di, di Venezuela. Por ta un Miss Universo Venezuela, kabei Wow. hopi largo. I esei ta bon, no? Ora ku hende skucha bo stem, anto nan ta imagina un persona, ban pone asina, un persona atractivo, no? Esei Correcto. kaba ta un señal ku bo stem ta zona Sí, bon, no? sí. Bon. Tabata tin locutornan cu ora bo conoce nan ta totalmente diferente di mi ta bay puntra bo ken Sí, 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 tabatin uno cu ami tabata scucha tur e tardi na e radio Carina si mi no ta era. Ok, no, ami Anto no mi ta scucha tabata, Carina. mi tabata gana premio. Anto e persona si tabata bini dame premio na porta. Anto ora cu el a porta ma, ma, ma imagina un persona, pero ora el a porta ta full otro persona. Bo Anto tabata decepciona? Mi no ke menciona esei. Pero sí, e tabata un baba de shocking, pero Ok. pero e ora ei bo ta bo tin un otro fantasia ora bo ta scuché na radio, no? Sí. Pasobra na radio ta un fantasia ora bo no conoce e persona, bo ta imagina con e ta, pero ora bo wak ya caba e fantasia, e fantasia no ta ei mas, no? So ya bo wak e caba bo sa ken e ta, ken e ta personalmente, no? Ki, ki, ki bario bo lanta den? Ama lanta den den Santa Elena, Madiki. Ke men, ok, camino mi conoce bo, cami e cas Sí, cu bo ta biba e cas cu mi einan, ta banda ok. den actualmente, pasobra cu mi ta corda mi mama bisa mi tata cu no, mi tata den di Santa Cruz cu tan, si bo kere di dos yu, bo tin cu wak bo traha un cas. Anto mi tata den pura, e kere di dos yu, el a haña tereno den den Santa Elena, Madiki, ora mi famia mester a sali di Santa Cruz y nan a bin biba den Madiki, Santa Elena, to ama nace despues di tres luna. Ok. Ke men, ma praktikamente ful mi bida mi a biba Lanta einan. e banda. Dus bo bai skol e banda. Bai skol e banda, praktikamente tur kos tabata tuma lugar rònt den e bario. Ok. Kiko ta, kiko ta e mihó memoria ku bo tin di e área ei? Pasobra ami tampoko no a biba muchu leu djeinan, pero mi ta imaginá nos a bin hopi mas despues den e área. E área lo ta tin hopi mas mondi Sí, sí, kompará sí. ku loke tin awo. Mi ta imaginá ku tempu por tabata ta lantando, bo tabata sinti ku bo ta na e grens, I guess, di, di, di Madiki, di Santa Elena. Patras di boso ta tin hopi kas, òf no? En patras di nos tabata mondi. Patras di nos tabata Oké. mondi, patras di nos tabata tin Dus. e, sa si bo ta kòrda e Villa Nostra, tabatin un lugar di hopi fiesta e tempu ei. Sí. Anto despues di Villa Nostra bo ta haña e kasnan di, di FCCA, ku ta e kasnan di Madiki Kavel, pero ful e parti tabata mondi. I kiko ta e mihó memoria ku bo tin E di mihó tempu ei? memoria ta ku nos ta, mi tabata hunga hopi den mondi, anto mi tabata tin semper den mi mente ku den e mondi ei tin oro. Anto an den den atardi nos ta bai hike den e mondi ei Buska. ku nos pick shop di buska oro. Esei ta e fantasia ku mi a lanta kuné ku un par di bròder den bario ta oro nos tabata bai buska. Pero ku tempu ku tempu a bin kambio, kasnan a kuminsá wòrdu konstruí, nos a traha hopi Kasnan di palo den e mundi ei komo nos pandia, ban pone asina. Anto poko a poko nan a wòrdu kibrá pa motibu ku kasnan a wòrdu trahá i awendia praktikamente no tin mundi mas e banda. Ok. Bo bo promé enkuentro ku ku e mikrófono, kuantu aña bo tabata tin? E promé enkuentro ta ora mi a sali Prins di Karnaval na aña 2003. Enan mi a bai diferente entrevistanan na radio Anto e un di e radionan ku nos a bai entrevista tabata Canal Nobenta. Anto den entrevista ku programa di merdia mi ta kòrda ora mi a sali, Miki a topa mi den gang bisa mi, Ey, bo tin bon stèm pa radio. Anto e bin hasi un try out kinan na Canal Nobenta. Anto mi a get masha excited pasobra, hey, mi tin bon stèm pa radio. I bèrdat, despues di e temporada di karnaval nos a kuminsá bai Canal Nobenta tur dia, bai kansa nan, hey, bo sa ki dia mi ta hasi mi try out, pero kon no ta bai asina fásil. Te ora ku nan haya un persona ku a yuda mi ora ei pa guia mi kon e proseso ei ta pa drenta radio, em traka e aparatonan pa kuminsá bai on the air. El a duna mi kasi un aña di preparashon promé ku nos a bisa ku òf nan a bisa ku hey awor bo ta kla pa bo tin bo bo propio programa di radio. Kon eksperensia tabata e promé e promé biaha? Spannend. Mi ta kòrda abo mes tabata un di e personanan ku a bini den e programa ei ora ku mi tabata na banda. Tabata Eh, eh, Vito bo tin tabata rason. Vito tabata e 2004 ku oki tabata? Sí, pasobra ami a drenta radio 2004. 2003 Bo tin m'a rason. drenta, ban pone asina, nos a drenta farándula komo Prins di Karnaval. I 2004 nos a, 2003 nos tabata den e proseso despues di karnaval pa drenta radio. Ke men den karera di 2003 ne ku mi ta kòrda e kanshon ku Ta Navidat, ta Navidat, ta ta ta. Mi ta kòrda e kanshon ei, si mi no ta erra tabata un CD kolor blou licht. Ku pa trese blou licht of tabata un berde light asina. Mi ta kòrda te ku mi tambe tabata en, bo sa, excited pasobra Edje ta bini den entrevista e dia ei i i i i ami no hasi entrevista si si mi no ta erra ta Vito hasi entrevista i ami tabata na Na banda banda ta ta siña, observa, ok, korekto. ok. Kiko tabata den e promé añanan ei un eksperensia ku Tabata menos agradabel, bo ta kòrda? Pasobra hopi biaha nos ta kòrda esnan E kosnan super bon. agradabel, pero tin biaha den e promé añanan ei tin kosnan ta sosodé ku por ta ta marká bo, pero di un bon forma tambe, ku bo por ta bo ta bo ta perkurá ku bo no ke make mei òf bo no ta bai hasié mas òf. Bo sa, den e promé aña di di training e tabata hopi, mi ta hopi agradesido pasobra ku mi a haña un training, pero klaro bo tabata siña konstantemente, no? Bo sa algo amarga of ya algo ku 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 a por a bai malo den e prome aña di trine mi no ta ègt kòrda pero si mi ta kòrda si ku nos tabatin diferente retonan i un di e momentonan poko fasioso ta so ami ku un otro persona tabata drenta hunto radio anto nan mester a kis entre ami e persona ku ta bon bròder di mi Anto na final nan a kis ami, e bon brother ey no por a continua. Anto e nan, bo sa, e tambe el a trece un poco fastioso, no? So, m'a kere por ta nos dos ta bay drenta hunto radio. Anto tabata e momento cu bo mester a separa y, y den sentido di bay bo so, continua bo so sin e brother ey cu tabata bo steun emocional y pa bo por logra bo, bo meta, no? Y bo soño cu mañana ta bisa bo cu hey, awo bo ta cla pa tin bo propio programa cu tur e responsabilidad y sin un guia para bandi bo. Boso amistad ta continua? Sí, sí, nos amistad ta continua, el a continua, e ta nos tin un bon amistad. Papiando di amistad, Bo ta un figura públiko, bo ta wòrdu eksponí na hopi hende i hopi biaha bo ta topa hendenan ku bo tin kustumber ku nan, anto bo kuminsá hari, dus bo sa ki direkshon por ta mi ta bayendo. Ta tur kos ku mi tambe ta mak mee, mi ta imaginá otro personanan ku ta figura públiko tambe. Anto tin biaha bo ta sinti ku, ey, mi ta konstruyendo algu nice ku e persona aki, por ehèmpel. Komo un figura públiko, pa bo e ta e tabata na prinsipio mas fásil pa konfia hende òf ainda e ta fásil pa konfia hende? Bo a haya, bo a haya, e ta un otro pregunta tambe, bo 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 tabata tin amistatnan ku ku Bo a ripará ku eigenlijk no tabata amistatnan genuino? Sí, definitivamente, no. Mi ta kere ora bo ta den e mundo aki bo ta bo ta deal ku hopi hende, bo ta siña konosé hopi hende tambe. Anto ta yega momentonan ku bo ta haya sa ku di bèrdat e personanan ei no tabata e personanan di mas konfiabel, no. I e momento ei bo ta pèrdè amistat tambe den sentido, bo sa, ta yega momento ku bo ta disidí Ku tin hendenan ku no por keda rònt di bo mas, no, pa pa motibunan ku ku por a pasa. Pero ku tempu bo ta siña, bèrdat, anto tur hende bo por konfia, no. So wak, ora bo ta den e mundu aki, por ta hopi hende kier ta pará banda di bo pa kisas e popularidat òf pa nan por haya sierto konosimientonan òf sierto probechonan di bo. Anto nan ta bai abusá di e oportunidat ei, no? Sea ami mes personalmente, mi sírkulo di amistatnan hopi fuerte, ta hopi chikitu. Mi konosé bèrdat hopi hende, pero esnan ku ta den mi sirkel, por ta ku ta bin mi kas, nos por sinta kombersá, ta hopi, hopi limitá. Kon bo ta deal ku esei? Pasobra bo, bo ta un hende ku ta, bo, bo, mi, mi konosé bo, bo ta hopi fásil pa, pa duna bo kurason. Bo ta hopi fásil, bo, bo ta un, bo ta un gai ku bon kurason. Kon bo ta deal ku Konfrontá hende, e ta fásil pa bo? No, e ta fásil no. Pasá ora bo tin ku por ta bisa un hende su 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 kosnan ku el a hasi robes den bo organisashon òf den bo kren, e ta e ta e ta difísil. E ta hopi difísil tin ora pasobra ku bo tin ku prepará pa haya atakenan bèk tambe, no? I tin ora esei no ta no ta muchu muchu agradabel, e no ta muchu agradabel. Tin cosa ku nos a pasa den ku tabata hopi fasioso, pa mi por ta konta un chikito ku por ta mi no ke bai muchu detaye, tabatin hasta un amistat ku a apunta mi ku un pistol. El a kleke tambe, despues el a bisa mi, no, tin bala den, ta un joke e ta. Ki tempu ku ke pasa? Esei a pasa, el a pasa por ta un diesinku aña pasá. Pero den gezelschap di amistad, pero mi tabata sa semper persona aki ta cu mi, pero mes momento e no ta gusta mi, den sentido cu por ta e ta envidia bo. Anto den su joke, no, mi tin un arma aki, e tabata un arma di berdad, pero no tabatin bala den, pero el a haci como un joke. Pero el a, el a, el a. Bo a kies pa contami cu aki den, contami cu aki nunca. Tacoco mi no a conta hopi hende, mi a conta e tempo un grupo chikito di hende, pero, pero. E persona e ora ei bo sa ku no por ta den bo sirkulo mas. Mi no a bai bai denunsia si, mi no a bai denunsia, mi no a wak komo un joke tampoko, pero el a keda un par di dia sinti mi hopi fasioso si no. Klaro, e tin e tin motibonan su tras eigenlijk bo sa ku ta bai hasi e joke ei ku no ta eigenlijk un joke. Wow, mi no sa presis kon ami lo a reakshoná den un momento asina, pero mi ta kere ku lo no ta un manera muchu positivo si. Awor di tur e experiencianan aki, lagando esun ki un banda, pasobra esun ki, e, e pregunta lo ta mas bien kiko bo ta siña di e situacionnan ki. Di tur loke bo a mak mee ku ta menos agradabel i ku kisas bo ta sinti inkomodo den e situacionnan ei, kiko bo ta kere Pa bo lo ta e les di mas importante ku bo a siña te awor? Te awor aki. Pa ku e situashonnan spesífiko ei. Ya. Bo sa te awor aki di e situashonnan ku nos por a siña ta hopi les nos a siña. Mi ta kere e e e relashon ku hende den sentido den relashon profeshonal bo a siña hopi, bo a konosé hopi hende. Bo tin un nètwèrk hopi, mi tin un nètwèrk hopi grandi di hendenan ku mi a konosé, kuminsá Kon nan por yuda mi por ta den sierto konan, i klaro, kon ami tambe kisas lo por yuda nan ora ku nan bati na mi porta. Mi tin e bendishon ku mi mester algu tal kaminda, ami konosé tin un hende ta trae nan, mi por app e tut tut ey tene, mi mester tal ko, òf tal kos a kabi yega, òf mi mester tal papel, un por ehèmpel. Ke men bo ta bo ta konosé asina tantu hende i e network ey no tin plaka pa paga. Ke men e network ey ku di hende bo ta bo ta bo ta Bo ta bo ta sera konosí ku nan ku tempu. Anto ku tempu bo ta krea un network ku bo konosé hopi hende ku fásilmente bo mester algu, bo sa unda e personanan korekto ta. Ok. Den bo trayektoria di mas ku binti aña mi por bisa, tòg? Den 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 entertainment business. Bo bo tin hende ku bo ta konsiderá komo mentor? Sí, klaro, Sí? klaro, klaro. Mi tin hendenan ku mi ta konsiderá komo mentor, mi tin hendenan ku mi por tuma nan konsehonan tambe. E pasobra tin ora bo mester di konseho i vooral di hendenan hopi mas grandi ku mi, ku mi por uit mi mes ku nan. Anto den e kaso ei, persona bo tambe konosé ta ta Esmeralda, konosé komo komo Tancha Smith, ta un hende ku mi pega un kaminda òf mi ta mester un konseho, mi ta dal un app, ey Tanchi tal kos ta pasando, anto e komo un persona hopi mas grandi ku mi, e por duna mi un konseho, di di ban pone asina un konseho di mama hopi bia, i i mi ta wak hopi na djele ora mi mester sierto advisnan den desishonnan ku mi pega den nan anto no. Bo ta konsiderá ku awor aki loke bo ta hasiendo ta ègt this is it? Dus e e konsepto ku bo ta bezig ta ta presentando komo komo animadó? Òf ainda bo lo kier Sí, bo sa, mi ta kere ku loke nos ta hasiendo den último dos añanan aki, òf ban pone asina, di 2018, di ta tin e programa mainta, anto bo ta kombiné tambe ku televishon, ta algo gewoonweg algo inkreibel. Despues di pandemia, na 2020, nos bai praktikamente tur mainta na radio i na televishon huntu. Hende por skucha bo, hende por wak bo. Mi no por sinti mañan hasi radio sin e camera mi dilanti. Okay. El a bira, el a bira algo asina great cu bo por papia, anima y hendenan ta wak bo mesun momento. Y te nan nos kier a yega eigenlijk, no? Y e nan nos tin cu bay mirando cu, wak, radio tin un competencia asina grandi den radio, bo tin binti pico radio cu ta, cu ta on mesun momento, pero television local ta masha limita mes y pa bo tin un canal local riba cable den bo programa, Pa mi ta algo hopi fantástiko esei. Mi ta gradisí semper na na den kaso aki Diario TV ku ta duna nos e e plataforma ei no ku bo por hasi radio, mesun momento televishon i pa bo tin bo propio studio tambe. Den mi kaso mi tambe tin mi studio na mi kas ku mi a krea despues di pandemia ku ta laga nos siña hopi kos ku bo por hasi hopi kos ariba bo mes. Bo no mester dependé di un studio di televishon òf bo mester hasi bo programa den un studio di radio. Na bo kas mes bo por krea un nice setup ku ta algo ku ta di bo. Bo ta sinti ku e esaki ta bo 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 key for success? Loke ta hasi bo asina úniko òf òf ban pone besides radio i televishon ki bo ta sinti ku ta hasi Layo ègt? Pasobra bo menshoná tin mas ku binti i piko radio i i mi ta imaginá ta hopi programa di radio tin. Kiko segun bo ta hasi bo asina úniko? E ta e ta mi ta kere e forma ku bo ta bo ta tuma kada programa mainta den E responsabilidad bo tuma tur mainta haciendo un programa. Un programa di radio no ta gewoon bini anto ban toca cantica anto ban papia ban manda saludo pa tur hende. E ta un preparacion cu bo ta haci tur dia. Den mi caso ami ta lanta caba cuator cinco or ta prepara e programa di mainta di dies or unda bo ta busca informacion kico tur a pasa kisas den e ultimo binticuatro oranan, cierto artistanan cu kisas e momento un par di rato a saca un cancion nobo, cosnan local anto bo ta Hinka bo programa den otro. Anto pa bo tin e momento ei hende por skucha, hende por mira tambe sierto videonan ta ta hasi ku awe nos tin un bon programa. Mi no ta bisa ku nos tin hopi sintonia, pero unda mi ta midi mi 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 éksito ta na e kantidat di propagandanan ku mi tin, kantidat di promoshonnan ku bo ta hasi. Pasobra mi por bisa, ey bo sa hecho mi tin hopi sintonia, Pero na final ta dos propaganda so mi tin. Correcto. Ke men, den mi caso, nos tin, nos ta bendiciona di tin por lo menos 20 producto cu nos ta promove cada mainta. Esey caba ta laga mi duna mi un señal cu nos ta riba e bon camino, nos ta bezig haciendo algo bon. Kico ta e cosnan cu durante e e experiencia adkeri aki di un tiki mas cu 20 aña, kico ta e cosnan cu definitivamente bo no ta gusta haci den bo programa? Cu mi no ta gusta haci den mi programa? Eh, holo. Kiko mi no ta gusta hasi den mi programa? Bo sa, Ku tin biaha pa mak mee, no? Sí, bo sa, loke mi no ta gusta ora ku mi ta den mi programa, anto e ta wòrdu interumpí kisas pa, kisas pa notisianan di polítika. Oké. Mi, mi ta, mi ta gusta polítika, mi no ta gañá bo, mi, no ta un sekreto públiko, pero pa mi, mi programa no mag di wòrdu kibrá Kisas pa politica. Si ta informacion di gobierno ta algo otro. Yeah. Pero e ta ta algo mi ta ta mi ta ta fastioso. Bo tabata bezig cu algo leuk, de repente a bin un co, bo sa cu a pasa, nan ta kibra bo programa pa drenta den dje pa cierto informacionnan di politica, anto e ta sinti hopi fastioso, Pa hopi tuma, fastioso. pa tum'e over bek, anto ban purba Correcto, bek ban den bek na unda e nos bon tabata ta. energia y Aha, e ta e ta e ta positivo. kibra bo, e ta kibra bo. E ta kibra bo emoshonalmente, no? Pasobra radio ta emoshon, televishon ta emoshon. Si abo emoshonalmente bo no ta stabil, por ta na un notisia ka drenta e ora ei. Pone di politica, e ta dificil pa bo build up despues e minuutnan cu ta sigui te ora cu bo termina, no? Con bo ta haci, pasobra mi no ta bay puntra bo si tin, mi ta imagina cu tin, ta un cos cu mi ta scucha tur locutor ta conta mi ora nos ta conversa personal, con bo ta haci cu oyentenan ta un par nan ta cu ta gewoon obsesiona cu bo? Con con bo ta deal ke koe? Bo sa, bo sa, ki dia mes mi a yabi ku situashon, bo sa awendia nan ta voice note, nan ta manda video, anto e señora. Video? Video tambe, nan ta manda un video i bo por pas'é den programa. Ah, Nan ta ok. mand'é un video, un video i bo ta pas'é, anto bo sa e señora ta ta, nan ta manda mi video, anto mi a pasa e video ei den aire sin ku mi a, mi a. Puntr'é si bo No, no, por. no, sin ku mi a Pasa riba dje promé, no? Oh. Ma, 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 yega pa centro, e señora, pero nada malo, e señora ta un señora hende grandi, antes ke me, Layo, mi ta stima bo, Layo, kora bon, no? Ta mi frei bo ta, no? Pero, pero ta, ta momentonan hopi, hopi great pasobra ku nan ta, nan ta, nan ta stima bo, no? Por ta nan ta, nan ta haye great pa tur mainta bo ta kompañá nan. Ami, ami ta bendiciona pa hopi hende grandi pasobra mi orario mainta Hopi mucha yong mi no tin pasobra nan ta na skol, Skol. pero mi tin un crowd di hende grandi ku ta ku nos ta nos nan ta bira nos famia dado momento tur mainta. Awor den kaso di un un persona asina e ta zona algo inosente, bo sa un hende ku ta stima bo ku ku bo sa nan ta sinti ku nan ta konstruyendo apesar ku por ta boso no konosé otro pero òf por ta si pero ta konstrui un tipo di amistat etcetera. Pero bo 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 sa mak mei hende ku no sa ku tin grens? Bo ta mak mei esei? Sí, sí, mi ta mi sa mak mei esei, pero Bo bo ta tòg e bo ta ora deal ei kuné òf bo mi ta bo no, ta no, mi no ta deal kuné sino ku Oké. ami ta bai manera bis'é algu òf mi ta bai par'é, mi Ya. ta djis lag'é einan. Oké. Ke men mi no lo bai dun'é atenshon. So mi ta kere ora bo duna algu atenshon, anke por ta bo ta par'é, por ta bo hasi situashon mas Pió. fasioso. Anto, wak, mi ta great por ta mi tene nan komo un oyente, komo un un fanátiko, Mi no por ta, mi no ke kibr'é tampoko, ke men mi ta lag'é einan e ora ei. No ku mi ta bai dun'é e atenshon òf bai habri un kombersashon kuné òf bai bis'é ei tal kos, no, pasobra mi ta lag'é einan, no. Mi ta Kiko lag'é ta einan. den bo den bo trayektoria profeshonal, kiko bo ta konsiderá e reto di mas grandi ku bo ora konfrontá kuné te awo? E reto di mas grandi, Edjean, ta komersial. Comercial, ora cu nos a cuminsa na radio, e tempo na na Canal 90, ora mi a cuminsa, bo sa mi prome añanan, tabatin momentonan cu bo ta traha pero bo no tin promocion. Anto dado momento bo ta haya ora un salario di e radio y y pa mi ta corda mas o menos e tabata Mi ke sa ta seis sinkuenta pa ora. E tabata seis sinkuenta pa ora, nos tabata traha dos ora, pero dado momento ta leuk so bo ta on na radio, pero bo no ta krese finansieramente. Anke tempo mi tabata bai skol ainda, anto ora mi mira, mi skucha e kompetensianan ku tin e ora di anochi ei ku tabata hopi dediká na hubentut, nan tabata hasi konsierto, eventonan grandi, anto mi ta para ketu un rato, mi mira na pafó di Kanal Lubenda su bentana, mi ta bisa, bo sa, bo ta e kere kos ki ta pa mi pasobra ku Seis sinkuenta pa ora, mañan kon mi por bai kria un famia ora mi bira grandi ku seis sinkuenta pa ora, mi no tin komersial, anto e kone ta kibra bo no, mentalmente i emoshonalmente pasobra bo ta bisa bo ta hasiendo tur bo esfuerso pero bo no ta mirando fruto di bo esfuerso. Te ora ku mi a kambia pa orario di mainta, mi a kambia di radio, mi a bai Top FM parti mainta, e nan mi a kuminsá haya promé propagandanan E di dos propagandanan, anke mi tabata tin mi trabou ainda, mi tabata traha na Merit e tempo, mi tabata tin mi programa di radio di ocho pa dies na Top FM. Dies un ora mi ta kuminsá traha na Merit te ku shete ora i media anochi. I tabata un tempo mi a haya un kontrakt ku Bingo Five, e tempo ku ku Lotto. Ofo ta kanta e bingo, pero ami mester riba standby, so mi ta di dos host. Si algu pasa Ofo, ami tin ku drenta di bia den akshon ke mi ta riba standby. Ke mi tabatin dianan mi ta traha di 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 ocho pa dies di mainta na radio, diesun pa shete na Marriott, mi ta kaba shetor na Marriott, bai Tel Aruba stand by te ku dies or di anochi pa pa bingo, anke bingo tabata dos bia pa siman so. Ke mi tabata tin un rutina praktikamente asina ta goyno pa algun tempo, te ora ku bo ta disidí ku hey bo tin ku laga sierto kosnan kai si bo ke progresá no, enton e ora mi a laga Sali full for di for di hotel y mi a bisa mi ta dedica 100% na na radio e tempo no mucho television na radio anto e ora e retonan ta bini no cu fin di luna bo no tin un salario ta drenta bo cuenta di banco ta cada propaganda ta bali e momento ey no ke men mi tin cu warda agent pagami por ehempel pa esey mi paga un recibo di coriente. Mi tin cu warda tal compania pa gana pa mi paga por ta mi debe di auto. Anto esey tabata e reto di mas grandi cu a duraba un par di tempo pa bo stabilisa cu bo bisa ok, awo practicamente bo por. disfrutá di dje, ku bo por asta bisa ku bo tin un salario di loke ta drenta, no? Esei a dura mi tempu. Pues, awoki bo bo por bisa fásilmente bo por Danki biba di Dios, dje. danki Dios, despues di, mi ta kalkulá por ta despues di sinku aña nei, seis aña nei, mi tin un, por ta, por ta mas, ocho aña nei, mi tin ègt un alivio den sentido ku mi por depende hopi mas di di radio, pero banda di dje mi tin algun otro konan ku ta hasi tambe, no? Pasobra nunka no ta bon bo pone tur bo webonan den un makutu, bo tin sierto konan ku bo ta hasi tambe, si radio bai malo bo tin un bo tin sierto trabounan ku bo ta hasi tambe. Ku ta kiko si si Ku ta masa? entre otro ku bo ta merkadiá sierto kompanianan riba Facebook. Mi tin grupo di animashon tambe pa algun tempu. Nos ta aktivo den fiestanan di di mucha i fiestanan di hende grandi. Esei tambe ta un aktividat ku nos ta hasi praktikamente tur wikènt pa vários aña kaba. I tur esenan ta ta yuda, no? Ku na final ku bo por bisa ku Bo ta logra yega tur luna na bo salario, no? Si si tin un hoben ku ta yega serka bo, anto bisa bo ku e ta fasiná ku e mundo di di animashon, e ta fasiná ku e idea i ku e ta deseá eigentlik di sigui den e pasonan, por ehèmpel, di bo, ku e lo ta deseá di un dia tin su programa di di radio, òf ku e ke bira un lokutor òf un animador na televishon. Kiko segun bo ta e mihó konseho ku bo por duna un hoben asina? Ami ta bisa sigui studia. Bo sa, mi, mi no ta, mi no ta, em, mi, mi ta bisa nan sigui studia, ta mi promé. Em, no, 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 hopi bia, Edjean, den mundo aki bo kier, bo kier yega na bo soñonan hopi lihé. Ah, mi a yega na un radio, pero e tin hopi challenge su tras. Hopi hende por ta ta kere ku, ay, bo tin un programa di radio, bo tin un programa di televishon, por ta, ey, bo ta, bo ta biba bon di dje. Bo por biba bon di dje, pero dura bo tempu, i e tempu no ta bin un, dos, tres. Bo tin ku bai krea bo mes un nòmber, bo tin ku bai krea bo mes un programa, bo mes un estilo. Anto, No pa kibra nan, pero mi ta bisa nan prome kos, sigui studia, pero si ègt bo ke drenta den e mundo aki bo mester ta prepará pa bo por enfrentá hopi baranka prome ku bo bisa ok, mi ta ok awor aki. I e barankanan tin ora ta hopi grandi. Ku ku sigui studia riba ke men Por ta hasi por ta loke abo no a hasi of kon? Aha, mi mi ta mi ta mi ta bisa nan sigui studia pa bo tin Bo abo por ta kaba skol? Amo a kaba skol den parti di electrician. Mi ta un electricista. Ok. Pero nunca mi no a practica e trabou di electricista. Ok. Pasobra dado momento mi ta ta wak mi mi ta hopi ambiciona na mi soño cu ta radio. Pero bo mester un backup cu ta electrician pero nunca mi gust'e. Ke men di otro palabra awor ke mi tin dos diploma di electrician pero nunca Pero mi bo no ta practiqu'e. practiqu'e. Pa mi cambia un bombillo na cas mi ta dura mi un poco tempo. Poco dia mi tin un bombillo cu a kima na cas mi yega na cambia ainda pasobra mi tin cu haci cierto trabounan pa mi yega na e bombillo ey. Ke anke mi ta electrician. Pero tin konan ku bo ta komprondé si ku otronan mi ta imaginá no ta komprondé, right? Sí, mi ta kom, sí, korekto. Mi, mi por, mi por, mi por, mi por mors un poko. Awo, ok, kaba Pero bo bo sa skol. ki ta pasa? No Sí. ku mi ta kibra nan, mi ta bisa nan si ku, wak, ku aña retonan a bira hopi mas grandi pa bo tin bo radio i, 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 i radio i programa di televishon. Pakiko? Pasobra ku Nos ta kompetiendo awor aki ku no solamente e binti radionan òf e tres kanalnan di televishon lokal, nos ta kompetiendo ku ful un media sibernetiko, internet, YouTube, Spotify, tur esenan ke men pa abo resaltá den tur esenan bo mester bin ègt hopi diferente. Mi no por bai imitá un ku tin kaba, un ku tei kaba. Mi tin ku bin hopi apart, krea e mesun estilo i bo tin ku kompetí ku tur e otronan. Anos ku tin hopi aña kaba den mundu aki ya kaba nos a krea nos nòmber. Komersiantenan ta keda sponsor bo pasobra ku bo tin bo nòmber kreá. Pero esunnan ku ta binchi awor aki ta un challenge hopi grandi. Hopi bia nan ta hay oportunidat kisas pa drenta radio hopi fásil si un wòrdu prepará, anto esei tambe ta hasi ku por ta nan por frakasá. Den mi kaso dura mi kas un aña. Pero hopi bia awendia di asina radio, asina hopi radio, oke bo tin bunita stèm, oke bai papia. Pero bai papia bo no ta sinti ora ei e responsabilidat pasobra pa ayele por ta hopi lihé. Ya. Den kaso di di bo a menshoná sigui studia pero bo bo ta bo a menshoná tambe segun mi palabra prepará etcetera. Bo mes tin ku prepará pa bo programa etcetera. Pero den e proseso di preparashon aki mi por imaginá ku nos tur di un nivel òf otro ta purba de bes en kuando ta mas konsiente di e lenguahe ku nos ta usa, e idioma ku nos ta usa, papiamentu por ehèmpel, òf kisas kontinuamente ekspandé nos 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 konosementu general di kosnan ku ta sosodé rònt mundu etsetera. Kon. E ta bai den den bo kaso? Kon, pasobra mi ta imaginá, manera ami, mi ta usa ami komo ehèmpel konstant, tin hende ku ta message mi, ey, tal palabra no ta asina ta bis'é, ta asina bo ta bis'é. Òf, ya, tin hende ku ta reklamá tambe ku mi no ta wak pa kina ta reklamá, pero kon kon abo ta hasié? Ki kiko abo ta hasi pa bo pa bo kontinuamente ekspandé bo kapasidatnan Pa bo por hasi loke bo ta hasi bon na radio i televishon. Bo sa, un un fundashon ku mi a drenta den kuatro aña pasá, ku a siña mi hopi ta Fundashon Lanta Papiamentu. Nos tin kuatro aña den dje, ta nos último periodo, pasobra despues di kuatro aña bo tin ku sali for di e fundashon. Ami a haya oportunidat pa drenta den sin ku ta un maestro di skol di papiamentu, pasobra e fundashon ta hopi Tin hopi esan ku ta den dje, ta mayoria nan ta eks dosente di papiamentu. Bo tin un por ehèmpel un Joyce Pereira ku ta dòkter praktikamente den papiamentu, ta mi ta bisa asina dòkter den papiamentu. I mi a logra drenta den e fundashon ei komo tesorero. Anto e kuater aña mi a siña hopi over di e idioma di papiamentu. Pero banda di esei tambe Awendia nos tin e diferente, nos tin un un website di papiamento ku si bo ta pegá den sierto palabranan bo por bai riba dje, bo ta google e nòmber òf e palabra korekto, bo por skirbié tambe korektamente i por ta bo papié tambe korektamente. Pero e ta un idioma ku kada bia bo ta siña algu nobo, no? Pasobra ku no kada bia bo siña algu nobo, tin kona semper di siña di bo idioma papiamentu. Korekto. Ami anto e kuatro aña ei den enseñansa den e fundashon a siña hopi. Klaro, mi no ta por ta master den papiamentu, pero mi a siña sí. Esei a yuda pa mi idioma i e forma ku mi ta trese mi idioma padilanti hopi mas mihó. E ta mehorá. E ta mehorá. Nos a sigui bo pa hopi tempu. Bo bo karera, un un parti hopi importante di dje tabata ora bo tabata na Top FM, por ehèmpel. I mi ta imaginá ku ora e kambio a sosodé, pa hopi hende e tabata por ta un shòk. Pero e no tabata promé biaha den historia ku algu asina ta sosodé. Nos konosé vários lokutor ku kisas ta pasa di un radio pa otro. I den mi kaso mi ta wak e komo kresementu, dus kos desaroyo etsetera. Bo oyentenan di e tempo ei, dus bo ta tin kuantu aña na top? Basta, right? Mi ta tin kasi diesos, dies aña, dies aña. Dies aña, i ku bo despues kombiné tambe hasiendo programa na Kanal 22. Sí, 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 sí. Kon esnan ku tabata sigui bo a reakshoná ku e notisia ei? Na, na rabia ku bo? Na sigui bo? Mi no sa, kon, kon e eksperensia tabata? Kiko nan a hasi? Bo sa nunka mi no a papia di e tópiko ei, di e e kambio ei. Bo ta kómodo pa hasié? Sí, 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 mi ta mi ta kómodo. Mi ta kere spei tempu bo ta hil, no? Holo! Ok. Wow! No, Despues no, tempu no. bo ta hil, ok. Bo sa, ami ta mi ta hopi agradesido na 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 Top FM. Mi ta ho ami unda mi bai mi ta mi ta purba di saka semper e mihó den e e e e situashon. Ja. Por ehempel Canal 90 tambe tempo ku mi a bai Top FM nan a rabia ku mi pasobra na na nan tabata sa ku un dia mi ta bai laga nan pa Top FM pasobra mi ta hende di Santa Cruz, mi tata di Santa Cruz ku Kiko ku Kog Ok. anto nan sa ku un dia mi ta bai laga nan ora e dia yega nan keda kontento so nan a krea nan a kumsa krea mi. Ja. Pa wende pero mi a sinti ku na Canal 90 mi no por bai krese mas. Ja. Mi anochi mi no ta bai krese anochi difisil bai propaganda mi a bai Top FM. Edmond a habri porta hopi lihe pa mi na Top FM. Nos a haya orario, nos no tabatin un orario vast. Pero net e tempo ku Jan Putz a retira for di Top FM parti mainta, e ora Edmond a bisa mi, Lionel, bai parti mainta. Anto di parti mainta mi a sinti, hey, kiko ta radio di bèrdat. Pasobra bo tin hopi mas oyente mainta kompará ku anochi lat. Komersiantenan a kuminsá a yega serka bo, ke men bo ta krea, bo a kuminsá krea bo nòmber den un forma hopi mas rápido. Programa di karnaval, nos a e oportunidat pa bai atardi, pa hasi programa di karnaval di dos or pa sinku or tambe. Tabata un otro reto, ey, mi ta hasi programa di karnaval. Anke mi bisa bera nunka mi no a gusta programa di karnaval. Tabata un programa ku semper ma nan bo sipa la mi ta stima karnaval, pero programa di karnaval mi no ta gusta. No laga mi den hinkami den programa di karnaval. Dikon? Di. Bo sa, karnaval ta bunita tur kos, anke e problema ta parti di dje, pero e ta muchu problema. Programanan i ta hopi polémika, oke. Hopi polémika, anto bo tin ku bai deal ku hopi hende i hende por ta no ta keda kontento ku kiko ku kon, anto nunka mi no a gusta muchu programa di karnaval, mi ta stima karnaval si. Anto m'a krea un nòmber hopi stabil na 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 Top FM, despues m'a mi mester a disidí si mi ta kontinuá ku Tele Aruba ku sierto programanan, òf mi ta bai kanal kanal 22, ora ku e kanal a habri, m'a bisa no, ya ku mi ta traha na Top FM, Mi ta bai keda ku Kanal 22 e ora, oh, mi ta bai drenta Kanal 22. Mi tabata e promé persona ku a bai den aire na Kanal 22 ku notisia. Nos a hasi programanan di Pasko, di di Sinterklaas, di, enfin, vários programanan. I nos tabata e promé persona tambe ku a bai on di air na radio i na televishon e tempu riba Kanal 22. Ke men, nos a siña hopi. Pero ta yega momento den un un relashon. Ku bo ta para ketu un rato por ta bo ke ekspandé, no? Bo ke wak algu otro. I nos a e oportunidat e ora pa hasi algu otro, pero kedando tòg ku e radio. Den kaso ei nos kier a bai purba un otro kanal di televishon ku tabata Diario TV. Pero Diario TV ta Diario TV, e no tin radio. So no, mi ta bai keda ku e radio, pero mi ta keda ku televishon. Anto mi ta mi ta sinti ku esei no a bai den bon direkshon ku mi ta na kanal na na Top FM i mi ta ku un otro kanal di televishon. Anto einan ta unda bin sierto frictionnan. Anto a yega un momento ku mi a bisa e ora no ku mi tin ku bai pasobra mi ta sinti ku tin algu otro ta spera mi. I mi bisa bo bèrdat, ora ku e notisia ei a wòrdu presentá, den oranan di mainta mi ta kòrda mi a skibi riba mi kòmpiuter. Mi tabata tembla mashá pa skibi ku mi ta bai retirá, pero tabata un momento ku mi mester hasié, pasobra si mi no hasié mi ta keda den e duda, sí òf nò, sí òf nò, sí òf nò. Anto ora mi a pone mi sa ku mi dudanan ta kla, ta esei te, ban deal ku e situashon ku ta bin despues, i mi no por gaña bo sa, Edjean. Despues di Top FM mi a bira hopi mas responsabel den sentido ku Bo bo ta kumprando un orario i bo tin ku zòrg pa tur luna bo tin ku paga pa e orario. Na Top FM nos ta tin un otro deal. Un deal por ta hopi mas konfortabel ku bo no ta tin hopi preshon, kual tabata leuk. Pero ora bo haya bo mes ku preshon, bo ta haya ku bo ta bai bende mas, bo ke bai krese mas, bo ta haya mas hamber pa krese. Anto einan ta unda ku e switch ei na final a kai mi hopi bon. So bo a keda hopi tempu kisas den mi zona di konfortabilidat. Anto mi a sali di mi zona di konfortabilidat di bai buska algu otro. Awor aki na e alturanan aki e relashon ta oké ku. Si, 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 e ta oké, e ta oké, e ta oké, si. Djei bo a bai un otro radio i nan bo a dura kuantu tempu? Kuatro aña. Kuatro aña. Kasi kuatro aña, kasi kuatro aña. Kon e eksperensia tabata? E eksperensia tabata bunita tambe. E eksperensia tabata hopi bon na e radio ei. Pero, pero e e e experiencia ta bon den sentido zakelijk, no familiar den sentido, bo sa, zakelijk e tabata bon, pero tambe a yega un momento ku mi a bisa ku ku no, nos tin ku hasi un paro un rato pa pa loke ta radio i nos a kontinuá na televishon so e ora ku Diario TV. A dura mi un par di tempo despues pa mi por a yega na sierto Konklushonnan kiko nos ta bai hasi, pasobra esei ta parti di bo karera, no? Ku bo ta yega na sierto puntonan ku bo tin ku disidí, oke, esaki mi ta sigui kuné, òf esaki mi no ta sigui kuné, òf esaki mi ta bai p'e, òf esaki no si purba, pasobra abo tambe tin ku keda kambia. I Bo no krese. por, bo tin ke krese, bo no por keda meun kaminda. Den kaso bayendo bèk na Top FM, mi ta ta muchu den mi zona di konfortabilidat, por tanto kos tabata easy, Anto bayendo otro lado e presion a cuminsa bira mas fuerte cu, hey, bo mester mas serio, ban ban traha mas duro. Y esey a pasa cu nos a traha mas duro pa nos por a build nos mes, no solamente den radio pero tambe financieramente, no? Cu bo comercialnan, no? Ya. Despues ora di bo guia bo a bay Mas FM. Despues corectamente nos a bay, nos awor cu nos tin un par di tempo na Mas FM, nos a, a. Pero bo no ta djis un locutor na Mas FM, bo No, ta. nos a haya e, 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 como ta bisa, nos a haya e oportunidad par di luna pasa pa maneha e stacion como station manager. Claro, bo tin e director na banda cu ta keda su trabounan como director, pero di e caso ami ta encarga pa wat betreft e programacion, bin cu proyectonan, bin cu actividadnan, bin cu programanan nobo, bo ta wak kon e programanan ta, tambe contenido di e programanan, y di cual nos a tuma e trabou aki prome di augustus. Prome di augustus ta cuminsa, y awor aki ainda nos ta den un fase di e programanan cu t'ey pa mira con tur cos ta canando, no? Bo duna bo mes un periodo di casi cuatro luna, y ora cu aña habri kisas bo ta haci cierto Análisis na atrobe pa mira kiko nos ta bin kunele den e próksimo aña. Si bo mester duna e eksperensia aki di kuminsá na Kanal Nobenta, djei bai Top FM, traha ku Kanal Bintidos, bo traha ku Telearuba, djei bai traha ku Diario TV, djei bai bai Boguia, djei bai bai Mas FM. Si bo mester duna ful e eksperensia aki un solo palabra, ki palabra bo lo usa p'e? Ami lo bisa e tabata un eksperensia hopi master. Master. Bo sa dikon pasobra ku ku mas siña asina tantu kos Edjean tabatin asina tantu kosnan bon i ménos bon ku mas siña i mi ta konsider'é master. Pakiko? Pasobra ku el a enrekesé mi konosimiento, el a laga mi krese hopi mas i esei no tin plaka pa paga. Loke bo ta siña tur dia den diferente organisashonnan e ta e ta un hoya ku bo ta krea ku enkele ta di bo so. Bo a pèrdè hopi amistat den. Den cierto switchnan? Sí. Sí, m'a perde, m'a perde, m'a perde oyente, m'a perde oyente, m'a gana oyente tambe. Ok. Wak, atrobe tin Esei lo tabata e oyentenan, próxima pregunta. tin Si bo oyentenan, gana wak, tin oyentenan, em, agent ta stima e e radio. radio. Sí. Tin oyentenan ku ta stima e locutor. Sí. Tin oyentenan ku ta stima e programa. Awor den mi kaso, ami tin ku krea pa hendenan, den ultimo añanan pa hendenan stima abo. Anto ora bo krea e grupo di hendenan ei, Unda ku bo bai nan ta bai ku bo. Bo ta mak mi rivalidat? Sí, e ta ei. E ta ei, e Komo ta ta ei. deal kuné? Ignorá. Ignorá. I, i den kaso di rivalidat, bo ta ègt sinti ku algun rival ta te asta por bo stroba bo den loke bo ta hasi? Bo sa, mi no ta sinti esei. Por ta si esei ta pasa mes, por ta mi no ta laga esei afektá mi. Oké. Den loke bo a mak mei spesífikamente ku artistanan lokal. Desde principio di di bo carera te cu awor aki, bo ta mira cu e situacion pa e artista ta mesun cos, el a bira miho, el a bira pio? E situacion di produci, e situacion di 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 con facil of dificil e lo ta pa graba, pasobra ya ta seca bo artista ta bin, seca e locutor hopi artista ta bin, nan ta nan ta comparti cu bo con e situacion ta pa nan. Por ta awo ku ya nos ta den un pandemia ainda eigenlijk. E ta algo ku nan ta kompartí ku bo òf no? Bo sa, bayendo bèk den temponan aya, bo ta haya produkshonnan por ta mas kalidat. Pakiko? Pasobra ku bo tin ku drenta un studio profeshonal pa bai graba. Awendia por ta un tiki mas fásil pasobra kualkier persona ku tin un computer por download sierto programanan, anto por graba kantika bai òf. Anto no ta tur ta pega. Ni si nan yama bo of nan famia yama bo binti bia pa dia pa toke, e no ta bai pega. Pero siento ke kompara e tempo aya ku por ta un kantika ta drenta un studio di grabashon, e ta kosta hopi mas plaka. Kompara ku awendia ta hopi mas fasil pa bo yega na sierto kantikanan. Bo ta mira ku, bo ta mira kisas no ta no ta, pa e artista ta mas fasil, pero E no ta mesun eksitoso kompará ku e tempu ayá ora un artista drenta un studio, dediká kisas gasta un par di mil pa por yega na un produkshon i trese radio. Por ta awendia bo tin hopi pero bo no tin kalidat. Hasiendo bo trabou komo komo lokutor, tin kosnan ku bo ta ègt deseá pa e oyente ta mas konsiente di dje? Of esei ta algo ku nunka bo a para ketu na dje? E oyente ta mas konsiente di dje. Kisas mas komprenshon of kisas, I don't know, nan tin expectationsnan ku tin biaha no ta realístiko. Mi no sa si abo ta mak mee koki. Ya, ami un kos ami no ta gusta, manera mi no mi no kier pa hendenan skucha mi pa pa kos. Manera un por ehèmpel, awe mi tin Drama. no no, mi tin yeni premio pa regalá. Oh! Anto nan ta bai skucha mi pasobra, ah, Djis p'esei. awe mi tin telefon pa regalá òf awe mi tin un televishon pa regalá. Pasobra e ora mi ta kreando un grupo di oyentenan ku ta bai skucha mi pa e kos ei. Por ta ami mes e ora no tin e balor. Ami kier pa e oyentenan skucha mi pa loke mi ta presentá òf pa loke mi ta komo hende òf komo presentador. Anto einan tin ora bo tin premio, nan tin programa, so e ta parti leuk di un programa. Pero e ora bo ta den otro tipo crowd di oyente no ku ta bai ataká bo pa e premio, pero por ta bo programa mes nan ta wòri ku bo. Ora ku bo kaba ku e premio nan ta kohe e kanal kambia ta bai wak unda mas por ta tin un premio bon Pa ku bai nan purba gana einan purba tambe. gana einan. Anto esei mi no ta gusta i esei mi no kier tin ora den poko e oyentenan, kon mi por bisa pa e oyentenan Bo ta malcriá nan. Pero cu nan tin e expectation cu ta pesey so na lo. Correcto. Ya. Tur dia mi tin premio den programa. No, Tur dia mi bo ke tin dje. comparti otro cosnan cu nan Correcto, tambe y correcto. ok. Anto e esey ta e parte cu bo sa bo comprenciona. Awa ami tambe ta scucha programa y te pa premio. Ta gaya bo. Pero mi ta ta fiel sin e persona. Ya. Mi ta ta fiel sin e locutor. Pero ta tur dia mi ke yama pa premio. Esey ta ami tempo aya. Pero Pero awendia ta otro, no? Bo tin grupo di hende ku ta scucha bo djis pa e premio. Esei no ta leuk. Interesante pa scucha un tiki mas di di bo experiencia na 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 radio, na television. Interesante pa scucha algun dje storianan aki pasobra hopi biaha berdad ni como artista bo no ta para keto na cu cu boso ta pasa den cierto cosnan. Bo por imagina si, no? Cierto oyentenan of cierto situacionnan, pero un cu ba shock mi cune ta e situacion einan di e pistool si. Yeah, yeah. Y ya, ta conan cu cu ta pasa cu bera bo no ta bo no ta echt conta, bo no ta papia di dje. Pero interesting pa scucha. Nos a bay tuma un pausa comercial. Abo no bay di un caminda cordando bo un biaha mas riba e homenahe cu ta bay tuma lugar dia 30 di november den Cas di Cultura. Busca bo carchi pa bo tey pa bo disfruta di un par di ora. di bon concierto, un par di ora di un homenahe di gala cu lo tuma lugar na honor di Maybelline Arends Croes cu lo ricibi e anochi aki tambe Premio Crioyo di Oro cu un cantidad grandisimo di hende a nomina nomber di Maybelline Arends Croes. Dia 30 di november den Cas di Cultura pa ocho or di anochi nos ta cuminsa. Nos ta bay tuma un pausa comercial, no bay niun camino, djis nos ta bek pa sigui conversa cu Lionel Dirks. Premio Nacional Crioyo di Oro ta culmina den un homenahe musical dedica na Maybelline Arends Croes. Maybelline ta ricibi su merecido reconocemento riba djaranson 30 di november pa ocho or di anochi durante un homenahe musical di gala den Cas di Cultura, compaña pa entre otro Grupo Melange, Cesar Olarte, Gloria Vega, Erika Gil, Rachel Kraaijvanger, Edjean Semeleer y hopi sorpresa mas. Maybelline Arends Croes, un baluarte, un personahe, un artista, un di e embahadornan cultural di mas importante di Aruba. Karchinan ta na balor di 50 florin y obtenibel na Cas di Cultura of por WhatsApp pa reservacion y delivery na 569 5442. E ta un homenahe, e ta un reconocemento, e ta un celebracion dedica na personanan cu a dedica nan bida largo na desaroyo cultural di Aruba. Produci y presenta pa Fundacion Go Cultura, cu sosten di Gobierno di Aruba, Departamento di Cultura, UNOCA, Prins Bernhard Cultuurfonds Caribisch Gebied, Setar NV, Clickprint, Aruba Airport Authority y Artopia. Bo ta buscando un compania pa traha bo poster, banner, stickers, flyers, tickets, business card y mucho mas? Clickprint Aruba. Calidad, bon servicio y bon prijs. Nan ta experto den billboard ads. Pa mas informacion yama nan na 588 26 34. Mail clickprintaruba@gmail.com. Clickprint den Avenida Emilio Cruz 106 local 3. Nos ta sigui aki nan ku konversashon hopi interesante ku Lionel Dirks, um, kontando a kosnan ku por ta nunka antes el a konta i i e ta sosodé, mi ta haya nice di un banda ku e ta sosodé na kas, na kas ku Edjean, pasobra nos ta krea un setting kómodo ku nos invitadonan tòg por sinti kómodo pa kombersá i ku abo ku ta mirando por konosé un tiki mas di figuranan hopi bia figuranan públiko ku Bo ta djis wak nan komo esei i tin algun hende ora nan wak nos komo figura públiko nan no ta pensa ku nos ta ser humano tambe. I ku sierto kosnan nos tambe por pasa den nan pasobra nos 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 we're the same. Layo, bo a konta mi hopi di bo eksperensia di di komienso di bo karera, kresementu etsetera. Komo figura públiko hopi kos ku bo hasi ta ta konosí eifó. Bo bo ta post potretnan riba social media. Social media bira un tool ku ta yuda hopi, pero tin biaha por perhudiká hopi tambe. I den bo kaso tambe, hendenan por a sigui bo pa asina hopi aña ku tur loke bo ta hasi, inkluyendo aspektonan personal di bo bida. Nos a ser konosí ku bo yunan, por ehèmpel, pa asina hopi aña oyentenan, televidentenan tabata mira bo yunan krese, por ehèmpel. Nos tabata konsiente, nos tabata konsiente tambe ku bo tabata den un relashon ku mama di bo yunan. Kon un figura públiko ta dil ku Ora ta yega e momento ku manera nos sa e relashon ei no a sigui mas i ku awor bo ta den un another beautiful relationship ku mama di bo aktual yu. Kon bo ta deal ku e kos aki ku e elemento ei ku bo tin eigenlijk un audiencia tambe pendiente, sin embargo e audiencia no ta kisas expresa mucho pero bista riba bo. Kon bo ta deal ku e proseso aki di e break up? Kon abo a deal kuné? Bo sa, claro, bo no ta bai haci un boletin extra, No, anuncié. y bo lo no kier eigenlijk No. pa hende sa tampoco, pero bo ta un figura publico. Anto e vergrootglas ta riba bo. Sí, sí, sí. Ami ta kere hopi, Facebook ta un tool hopi importante den, den nos, den nos trabou. Anto ta depende ora bo ta, bo ta, bo tin cierto cambionan den bo bida personal, con bo ta trece nan ariba medianan social, no? Por ta no na forma directamente, pero na un forma indirecto cu hende ta cuminsa comprende cu, hey, awoki bo ta den un fase di. Hey, I'm single. I'm single, corecto, I'm single. Bo a anuncia cu aki no? No, mi no a anuncia, pero bo ta, bo ta post cierto cosnan cu por ta bo no ta post prome. Por ta bo ta trep un tiki mas. Consciente? Consciente, consciente, bo ta trep un tiki mas. Si caba ta naba un señal cu, hey, E guy ki no ta un family guy mas, e ta den un otro etapa di su bida. Lo dura mi casi un aña cu pa bo por realisa cu bo ta, bo ta, bo ta, bo ta single y bo ta, bo ta having fun, ban pone asina, having fun den sentido di bo bida sin duna hende ningun cuenta. Y, y despues na final berdad mi ta ser reconoci cu Mi aktual kasá, mi promé kasá, i manera mi a bis'é tambe na misa, mi úniko, último kasá tambe, ku ta mi promé i úniko i último tambe. Anto, i ami ku ku Stephanie a sera un relashon hopi hopi fuerte i nos ta hopi opposite di otro, no. Ami ta mas. Kon mi por splika? Ami ta mas sosial, Stephanie ta un poko mas reservá. Mi sa bo konosé Stephanie, to? Claro, E ta sí. hopi mas reservá, Sí, anto sí, sí. E ta mas ta tin introvert. sierto kamindanan ku ora ku nos bai kaminda na públiko por ta un aktividat kultural, anto mi ami ta pasa mi konosé hopi hende, tur hende bin kumindá mi. Mi ta kòrda un biaha di promé aktividat nos a bai na Santa Cruz. Anto mi Stephanie a kuminsá drenta den hende, hopi hende grandi, nan ta bai kumindá mi, dje smile i Actua contento. Ok Lionel, mi ta pone mi Na cara Santa di Cruz? smile. Na Santa Cruz, un No, pero evento di... nan ta trata bo manera ta nan Sí, yu bo ta. sí, correcto, correcto. Y Stephanie tambe ta, Famia. Stephanie tambe tin di Santa Cruz, tin kadushi, kadushi largo. Ke Stephanie warda bo, bo no ta bai cana cu bo cara serio, bo ta hari pasobra nan por bai bisa cu Lionel tin un señora amargá banda di dje, no? Ok, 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 ok. E ta dal su sari, e ta dal, e ta dal su fake smile y e ta deal cu e situacionnan di hende. Pasobra nos hopi opposite na otro, no? I ora ku m'a yega pa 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 tin e komo un pareha ofisial, bo ta anunsiá tambe, no? Bo ta anunsiá ku un bunita potrèt, i djei por ta hende por wak bo noviasgo, ta yega momento di pidi pa kasa, momento ku nos tin ku anunsiá ku ta na estado, momento di kasamentu, ke men hendenan por a sigui tur e trayektoria ei, pero no ta tur kos bo ta laga hende sa tampoko, no? Tin sierto konan ku bo kier pa keda un, bo kier pa keda un fantasia pa e públiko tambe. Sí. E ta duidelijk bo ta hopi in love, pasobra gewoon salta mi pregunta pa bai di biaha na loke bo ta awo. I no ku mi ke bai koba den bo bida pa haya sa, no, mi no kier ta manera ke hendenan kaweta ku ta buska drama. Mi no ke puntra bo kiko a pasa, sino mas bien komo figura públiko, promé ku esei bo ta un ser humano. Bo ta tata. Dus ata bo ei ku un situashon ku bo tin ku deal kuné komo ser humano, komo tata, komo komo ex. Plus bo tin e aspekto di ta un figura públiko. Pa no bai muchu den detaye, bo por a deal bon ku esaki? Bo por a manehá e situashon aki bon? M'a maneha hopi bon. Mi ta sinti ku a maneha hopi bon. Bo ta tin mester di support of bo bo echt. Sí, anto e support di mas grandi e momento ei tabata mi mama, no? Mi mama tabata na bida ainda e tempo ei, ora m'a bin kas bek. Anto m'a bin kas bek januari, anto net e e E kambionan ei a bin den den mi bida di di separashon, kesenan, mi yunan a biba ku mi na na kai mi mama. Nos a krea un bunita relashon, ami ku mi mama esei tantu aña bèk mi ta bèk den su kas. I e tabata e guia, no? E tabata e sosten di mas grandi e momento ei, pasobra ku e ta mama, no? E ta wak por ta kiko su yu a pasa den, anto e no kier pa su yu pasa den mesun situashon ei mas. Anto e tabata esun ku ta bisa, ey tende, kinan bo ta keda, kinan bo ta keda, te ora ku Bo ta ok, ban pone esei pa un otro relashon. I bèrdat, mi konta bo un kos ku a pasa, mi mama fayesé den den sèp òktober, Anto m'a kumsa papia ku ku mi aktual pareha, kasá, Stephanie den òktober tambe. Despues ku mi mama fayesé. M'a kumsa papia kuné, el a hasi un pregunta riba Facebook, un pregunta masha masha Simpel. Simpel. Anto e na e kombersashon kuminsá haña, pero m'a haña leuk. Anto di Facebook el a bai WhatsApp, di WhatsApp nos a sigui papia i desèmber pa nos promé date. Pero cada bia ta cancel e date, anto e koe ta na mi nervio, pasobra ami ke date, pero nos ta kla pa bai date awe, e ta bisa mi no, cancel, tal ko pasa mi ku kio kio kio. Anto mi tin e e e e restonan di mi mama na kas den shinishi, anto mi ta kòrda bisa mi mama, ma, mama fayesé kaba e tema, ma, si e mucha muhé ku no ta pa mi, hal'é, hal'é, hal'é for di mi bida pasobra Ami ta manera drentando den un fase di lòf, anto e no ke na mi e liña pa mi por sigui, bo sa, sigui traha riba dje. Anto mi ta kòrda mi a bisa mi mama esei, Edjean, den un par di sekònde, Stephanie a kusa mèsè mi, Laina, oke, e date ta bai dor awe, tal ora, tal ora, bin buska mi tal ora, tal ora na mi kas. Anto despues e date ei, Práktikamente el a habri pa konosé ami i ami a konosé i despues un par di luna nos a forma un relashon serio. Bo bo ta bo ta papia hopi ku bo mama ainda? Sí, sí, e ta e ta e ta e ta hopi fuerte. Kon mi por imaginá, so ami no a pasa den ainda, Mi, mi, mi ta spera ku ami ta pasa den i no ku mi mama ta bai pasa den ke ta pèrdè ami anto e ta keda na bida. Kon mi por imaginá e, e sintimento di pèrdè un mama? E ta e sentimiento di mas kruel ku por tin. Wow. E ta e sentimiento di Oké. mas kruel ku tin. Ami a pèrdè mi mama i mi tata. Si mi por hasi un tiki komparashon, klaro mi tata tambe lo afektá mi hopi, pero bo mama ta, ta, ta un, un Den mi kaso mi mama ta tur kos pa mi. Mi a bin biba serka su kas, den su kas. Den e lunanan ei nos a bai kome huntu. Mi tabata soltero e tempu ei, nos tabata hasi hopi kosnan leuk huntu komo mama i yu, bai sali. Nos tabatin planes pa bai biaha huntu. Despues hopi tempu ku mi ta na kas bèk, den den forma ku mi ta biba bèk na kas. Anto diripiente el a haña un malesa, den seis siman el a bai, no. Anto ora ku bo ta Seis siman seis siman, so? seis siman. El a haña kanser di pulmon. Debí ku pa hopi aña el a traha den A traha kasino. den kasino. Anto mi ta hopi Wow. kontento ku e lei a bini ku no mag di huma den kasino mas, pasobra ku e e kasino a e e huma den kasino a mata hopi hende. Hopi hende ku no ta huma sigaria na kas nunka nos huma sigaria, pero abo ta hala Second hand smokers. korektamente. Mi mama ta bin kas anochi, tur su paña ta huli sigaria. Ke men el a afekt'é den silensio ku Ya. tempu ora ku e malesa kuminsá afektá, den seis siman nos a prepará ku e tin ku bai, no? I el a bai hopi rápido. Pero e ta un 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 emoshon ku bo ta bo ta kibra den mil pida. Danki Dios ku mi ta ta grandi sufisiente para kaba riba mi pia, pero mi no por imaginá un mucha na un edat di mucha pèrdè nan mama. E ta e ta algu ku práktikamente bo ta sinti bo manera un Un yu sin mama, no? Ku ku bo no tin bo mama na bida. Wow. Bo ta sinti bo ta bo por sinti un yu pèrdí. Ban pone así, so no tin un hende ku ta brek bo. Kiko ta kiko ta yuda bo pasa dor di e proseso? Pasobra mi nunka ta gusta usa e ekspreshon get over it, pasobra segun mi bo nunka ta get over it, bo nunka ta segun ami e ta un proseso ku gewoon bo ta keda pasa dor di dje. Kiko ta yuda bo pasa dor di e proseso ei? Loke a yuda mi pasa e proseso di mi mama ta dediká hopi mas na trabou. Mi a kuminsá yuda vários, e momento ku el a, despues ku el a fayesé, kuminsá drenta den hopi fundashon, hopi organisashon, hasi trabounan boluntario. Ku por ta mi no ta post riba riba Facebook, pero mi a okupá mi mes ku hopi eventonan boluntario ku nan no ta bai paga bo, pero nan mester di bo si, ke bo ta haya bo fásilmente bo ta drenta den sierto proyektonan. Anto esei ta loke a hasi ku E doló ta bira ménos, no? Den sentido ku bo ta heal un tiki mas rápido, pasobra bo ta okupá konstantemente. Pero e doló ta bin bèk ora ku bo ta yega kas, bo tin ku bai drumi. Anto bo ta yega kas, e kas ta bashí, bo mama un tei. Anto bo tin ku bai drumi e ora ei. Henter dia pa okupá bo mes ku sierto kos pa bo mente no pensa ku, hey, mi ta bai yega kas i mi mama no tei. Pero tòg anochi bo tin ku deal ku e situashon un rato promé ku bo pega soño. I e ta dura tempu. Ya. Bo papia bários biaha di bo di bo kasá, Stephanie. E ta un persona hopi analítiko. E Sí, ta, demasiado. e ta di sifras, right? Sí. E ta un persona echt di sifras. Stephanie ta, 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 ta traha den, den banko, den Banko Sentral. E ta un hende den di sifra. Eh, ami no ta echt un hende den su mundo i mi mundo ta hopi diferente. Kiko ta komplementá otro? Kiko ta, kiko ta echt e, e elementonan ku ta hasi boso un perfect match? Elementonan ku Stephanie ta bisa mi, ey Lene, bo ta hasiendo fout. So ami ta bai, bai, bai. Anto e ta break mi. Anto ora ke break mi mi no ta gusta tampoco no. So mi bisa Stephanie ami ta wak e di manera aki, ami ta ami ta den e area aki, abo ta den e area di banco ku kiko ku kon anto anto e ta break mi hopi anto e ta hala mi atencion dado momento ku e no ta mesun loko ku mi den sentido ku nos ta un soñadó no, nos ta wak un ko por ta nos ke bai p'e por ta nos no ta pensa riba tur e konsekuensianan ku tin. Anto e ku ta mas den e parti finansiero ta pensa riba e konsekuensianan. Lionel si bo hasi esei tal ko tal ko por pasa o ki o ki e ta pone mi Para un rato, mane, ey, berdad. Stephanie, bo tin rason. Cierto cona, berdad. Si mi hacié den manera ey, e por tin consecuencianan. E por tin consecuencianan. E sa pasa omgekeerd tambe cu abo ta pone wak situacionnan diferente? Sí, sí, sí. Den caso, den parti di relacion cu hende, ami ta bon den relacion cu hende. E no. E ta un hende hopi di cifra, cera den oficina. Bo sa si cu ora bo bay wak e koki bek e ta bay dal bo na bo brasa? No, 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 e ta comprende eso. E sa, e sa, e sa, e sa, e sa. Ora nos ta den un caminda, anto bo sa, mi dice, Stephanie, awor cu bo tin cu smile, awor cu nos ta den un cierto setting, bo tin cu socialisa, bo tin, ey, hasta mi ta prepare tin ora, ok, nos ta bay sinta por ehempel come cu Edjean, tal preguntanan bo por habri conversacion cu nel. Y e ta letterlijk haci e time pasobra e ta un poco dificil den relashon ku hende, no? Drenta hende, ban pone asina. I ami ta hopi, fásilmente mi por drenta bo, den sentido habri un kombersashon ku bo. Anto e ta siña esei di mi, i e hopi bia tin ku duna presentashon dilanti públiko den su trabou, anto ami ta yud'é ora ei, ei, komo tin ku papia, komo tin ku artikulá, por ta bo tin ku wak den spil, anto E ta siña esei di mi. Pero ami di otro banda mi ta siña hopi kos tambe di dje. So e ta den ful un otro, ful un otro mundo ku ami, ami no kier ta den tampoco. So esei ta un mundo hopi, hopi kompliká, no? Ami ta den un mundo mas leuk. Tur biaha mi ta bisa mi mundo, mi, mi mundo ta mas leuk. Pero p'e esei ta leuk p'e, pa komo ne? Ya. Di boso relashon ta nase un yu, ku, ku Ta nice pa wak hopi stories di dje ku bo ta post, sea ta riba riba Instagram stories, riba WhatsApp stories. Kiko ta e soño di mas grandi ku abo tin pa e yu muhé aki? Ami kier pa Promé ku mi bai di e soño pa e otro yunan, Sí, no? ami kier ami kier pa e e biba su soño, no? No pa e biba mi soño. Pasobra mi ta kere komo tata i mama, nos tur kier hopi bia òf hopi di nos kier pa mi kier pa mi yu bira tal kos. Manera den caso di mi mama nunca no kier pa ami haci loke mi ta haciendo awor aki. So e ta ta wak manera algo hopi inseguro, e no tin stabilidad den dje. El a prefera pa mi keda na hotel traha den time share, so na mi tin stabilidad. Ora cu mi a bis'e mi ta kita fi time share bay traha na radio so, el a rabia cu mi pasobra ke enan mi no tin stabilidad y mi tin un famia pa mantene. Den caso di mi yu mi no kier dun'e presion ey. Mañan ke ke bira loke ke bira, bo ta yud'e si, gui'e si, pasobra atrobe No ta tur kos ku bo ke bira kisas ta bon, pero atrobe ta su soño, no? Ya. Ta su soño. I mi kier pa e biba su soñonan. Nice. I den kaso di bo otro yunan, nan, nan kaba a kuminsá shape kiko nan kier pa nan futuro ta? Bo yu hòmber, bo otro yu muhé? Mi yu hòmber ta tin diesinku aña awor aki, anto e tin hopi, e ta den un fase, bo mester sa, un fase di, di, di kresementu awor aki, un fase ku tin ora mi tin mester tin hopi pasenshi den su forma di pensa, den sentido ku e ta wak mundu na otro manera, pasobra e ta den un etapa I kiko ta bisa mi, Papi, papi bo ta bieu, ami ta yong, ke men mi ta wak kos na otro manera, te koi ta entra riba mi nervio ora ke yama mi bieu, anto ku e ta yong, se pero kòrda bon, amo a pasa den hopi kos, abo no, pero e ta wak, e ta wak bida na otro manera, kisas hopi mas fásil, anto mi ta bis'é, no, bida no ta fásil, bo tin ku traha pa bo yega na bo, na bo kiernan, manera un por ehèmpel, ora ku e kier algo, traha p'e, bo ta haye, bo ta yega na na loke bo kier, anto e ta wak E no sa ainda ke ke bira dia bira grandi. Un kos ta bisa mi ta gusta kushina, pero e no ta kushiná, pero ta gusta kushina. Pero e no tin ègt un vishon ainda ke ke bira ora e bira grandi. Siendo ku Leirian ku ta esun meimei si ta bisa ku e ke bira un partera, e kier bira un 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 dòkter di bestia, e ke bira un jefrou di skol. I mi ta fasiná ora ke na e punto e ke bira un jefrou di skol, pasobra ami tempu mi ta ta yòn, mi ta ta mucha ainda, mi tambe kier a bira un meneer di skol. Pero mi no a bai den direkshon ei. Anto e ta E ke bira un juffrouw di skol, tu bia mi bisa e ta leuk, pero no ku mi kier pa e bira un soño di mi pa e bira di dje, pero e tin esenan tòg e tin den su bista. I atrobe pa e biba su mesun soñonan, no? Papiando di soño, bo tin mas ambishon? Abo mes tin soñonan, bo mes tin proyektonan ainda ku bo ke logra? Mi ta kere nos tur kier logra sierto kosnan ainda, en vooral nos ta nos ta yòn ainda, bo nos tin 37 aña, pero awor aki mi no ta na un punto ku mi kier Tanto aña mi kier esey. Mi ta, mi ta, mi ta ok awor aki y mi ta warda loke bin, bin, no? Pero si mi tin, mi tin mi metanan personal, mi metanan di, di famia, di hogar, cu por ta bo ke drecha, haci cierto cambionan, pero no profesional mi ta, mi ta ok awor aki. Mi ta ok. Un un di e e kosnan nobo ku a drenta bo kaminda ku ku bo a haya oportunidat grandi di dje ta apenas mi sa kuantu siman a mi a haya sa dia mi a message bo ta ki dia Anteayer anteayer. ku bo a duna bo pabien bo ta awor aki na kabes di Komishon Selebrashon Dianan Nashonal pabien ku esaki. Ta un komishon ku nos komo artista ta mak mee pa asina hopi tempu i bo ta mak mee diferente hendenan ku ta ku ta pasa den den e e e komishon aki. Den bo kaso bo ta presidente awor di Komishon Selebrashon Dianan Nashonal. Kiko ta loke nos por spera di e ban ban yama e epoka nobo aki di Komishon Selebrashon Dianan Nashonal? Bo tin un plan caba, bo tin un vision caba. Mi por imagina cu si, conociendo bo. Sí, sí. Bo sa, apenas un par di siman cu nos a wordo apunta, berdad, como presidente di e comision aki, voorzitter di e comision aki. E ta un comision berdad cu a haci hopi. M'a comberti e ta existi for di aña diesnuebe 2007 caba, e tin hopi aña. Berdad, varios persona a pasa den e comision aki. Varios presidentenan tambe e comision aki tabata tin. Nos a wòrdu apuntá bèrdat komo un persona hóben pa pa trese sierto kambionan den den eventonan ku nos ta kustumbrá ku nan kaba i add on tambe sierto eventonan manera un por ehèmpel e último evento ku a bira promé tabata e yegada di di Sinterklaas ku tambe e aña aki ta kai bou di e komishon aki el a bira un fiesta nashonal unda ku gobièrnu ta sostené e yegada di Sinterklaas i bo tin Dia di Betico, bo ta bai tin Dia di Himno y Bandera, bo ta bai tin Dia di Rey y bo ta bai tin San Juan cu ta e proyectonan cu ta cay, ah Dande tambe, cu ta cay bou di e comision aki. Claro, nos a cuminsa pensa, atrobe nos ta hopi recien den e comision aki, e comision ta di por lo menos diesocho persona cu ta forma parti di e comision aki, pa motibonan cu asina cu nos a drenta nos a haña nos mes cu Sinterklaas, nos no a logra combersa cu tur hende ainda, esnan mas cerca nos a Kombersá ku nan i forma un grupo mas chikito di un komishon pa organisá yegada di Sinterklaas, pero awoki den transkurso di dianan ku nos dilanti nos tin ku bai meet up ku tur hende. E komishon ta grandi manera mi a bisa kaba pa nos bai kuminsá traha riba e e siguiente aktividat grandi ku Dande tin su fundashonnan ku ta organis'é, pero e aktividat grandi ku ta bira E prome actividad cu ta Dia di Betico, no? Dia di Betico. Pero nos tin hopi, hopi planes, nos tin hopi idea, nos ta hayando hopi reaccion di varios hende cu nan idea tambe, pero atrobe no ta tur idea ta bo por haci realidad tampoco, no? Pasobra cada actividad Ta nos tur sa costa. ta costa, ta costa. Esey tabata un di e preguntanan of un di e cosnan cu semper mi tabata curioso pa sa y cu honestamente nunca mi a haci e pregunta aki na presidentenan of miembronan di comision, pero e fondo cu e comision tin pa traha cuné semper ta ta un fondo specifico of of con bo sa bo sa con esey ta bay? E ta un fondo e ta un fondo specifico cu bo ta haya pa traha cuné durante full un aña. Ke mende Ok. full un aña E bo tin fondo ta parti bin bo gasto. solamente for di E fondo ta bin pais Aruba e fondo of? ta bin di pais Aruba, claro bo por haya ayudo tambe di Ok. comercio tambe den caso di Sinterklaas hay ayudo di comercio pero comercio a yuda nos den forma di No no financieramente directamente na e comision, pero ta yuda nos pa paga Cubri cierto gastonan. recibonan of nos por haya cierto donacionnan di material. Manera den caso nos a caba di pasa den yegada di Sinterklaas, nos a haya donacionnan di mangel, donacionnan di coy bebe pa e grupo di pitan, con asina no. Pero nos mes no mag di bay un por ehempel bay pidi fondo anto den forma financiero ta worde manda na e comision. Ok. Comision ta haya un fondo pa traha cune cu ta bini di parti pais Aruba. Y e comision aki ta cay direct bao di Ministro di Cultura of e ta cay bao di Departamento di Cultura? E ta e ta cay bao di ambos. Departamento di Cultura ta manda e fondonan pa Comision Celebracion di Dia Nacional, pero Ministerio di Cultura, di e caso aki Minister Xiomara Maduro ta esun cu ta apunta e personanan cu e ta sinti comodo pa traha cune den e comision aki, cu ta bay haci actividadnan di mas grandi di di gobierno durante e aña. E ta e ta normal of expected e ora cu bijvoorbeeld den bo caso como presidente di Comision Celebracion Dianan Nacional bo tin bo tin gespreknan cu e minister pa bo scucha su ideanan tambe of Sí, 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 nos tin nos tin gesprek constantemente cu e minister y cada bia cu e minister e minister di cultura ta un minister hopi open cada bia cu un idea nobo nace den su cabes por ta Mardogai ta manda mi un message ey Layo tende tal cos mi ta hopi leuk pa haci Por ehempel, poko dia el a manda mi un message, ey, ban ku aktividatnan di fleabag den bario, mi ta hesé algu masha leuk mes. I asina kada bia ke tambe hay un idea e ta e ta mand'é pa mi, ok, Ban wak si nos por kristalisá e idea, pero komo minister e ta haya un sinfin di hendenan ku ta yega serka dje ku hopi idea ta pas'é pa nos e ora ei pa mira si bèrdat e ta algu realístiko i ku ta kai tambe den nos den nos gastunan, no? Oké. Hopi éksito ku e trabou aki, ku ta un èkstra responsabilidat. E ta dura kuantu aña? E ta dura pa e próksimo dos aña si mi no ta ekiboká. Dus kada dos aña Kada dos aña tin un kambio di komishon. Ok, pero e por keda mesun hendenan? Sí, sí, ta depende, ta keda evaluá, no? Ta evaluá si si nos kier kontinuá òf si nos ta nos ta wòrdu apuntá pa un otro un otro trabou, no? Den kaso di e komishon atrobe ta un komishon tur esnan ku a traha den dje práktikamente ta boluntario, ta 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 traha den djele i ta hopi ora bo tin ku bai dediká na sierto eventonan. Manera por ehèmpel evento di Sinterklaas dura nos Hopi, pa pa por hinkia den otro, pa kombersá ku tur e gruponan. Ta tur hende ta kontento, bo ta tin e dilema di kolor skur, kolor, ta ta un sinfin di kosnan ku bo mester a manage pa pone den otro pa por a yega na e gran yegada di Sinterklaas. I mi ta imaginá ora ku nos bai drenta dia di Betico ku mi bandera, bo tin ku bai deal ku tur e artistanan i nos sa ku artista no ta fásil, Atrobe artista ta keda artista, nos tambe ta artista, nos tin nos, nos tin nos kiernan, nos tin nos kiernan. I esei mi ta kere ta hasi fásilmente ku mi por komprondé kisas un artista, no? Ami tambe a subi senario, no komo músiko, pero komo MC bo tin bo sierto eksigensianan, no? I artista ta un grupo di hende ku bo mester sa kon bo ta deal ku nan, no? Pa dal Marina manera ami no ta un artista fácil. Cierto situacion mi ta scoge pa no ta fácil, vamos poner Y, y así. claro, Pero y eta, eta, eta ta bon fácil tambe, pa no? traha Eta con bon pero, tambe, eta bon pero tambe. sí, ya, e ta un proceso cu continuamente bo ta siña, bo ta crece, pero tin biaha E hacimento di dificil ey no ta necesario, sí. Mi no, mi no a tira e pa bo, e Mi no a tira e pa un hende specifico, pero ey, nos tambe ta organisa evento, dus, dus nos sa. No, manera mi a bisa bo, hopi exito Danki, danki, cu danki. esaki, y, y nos ta spera berdad cu, cu nos ta wak innovacion y conociendo boso, mi ta bay, mi ta sigur cu nos lo bay wak esey den e manera di celebra un dia di Betico, un dia di Himno di Bandera y cu Nos hóbennan ta sigui haya oportunidat pa pa haya plataforma pa eksponé i desaroyá talento. Awor Layo, den den tur mi programanan, òf e gran mayoria, na final di e programa mi tin 20 pregunta ku mi ta hasi na mi guestnan. Bon, mi ta hasiendo pregunta desde ora ku mi a kuminsá, pero esaki ta ègt un sekshon ku Pregunta nos ta di yam'é short. 20 fast fact Ok, questions, pa holo. nos ser a konosí un tiki mas ku e persona. Hopi bia ta preguntanan, ma den e kaso di awe mi no a ni wak nan ainda. Um, ku mi ta hasié na mi invitado i mi ta expect un kontesta lihe bek. Uh, pero tin biaha e kontestanan ta hasi ami un tiki mas kurioso ku kisas mi por puntra un kos extra. Sa kla pa kuminsá? Ban kuminsá. Ok. Mi mag di bisa pes no? No. Actually un hende a pes poko dia Ok, segun mi. ok, ok. Ok, ki superpower bo lo deseá di tin? Um, superpower? Um, bula. Ok. Kiko bo lo skohe, shen aña mas òf kuminsá for di un prinsipio? Shen aña mas. Kiko ta e snacks òf e snack ku no por falta durante un fiesta na kas lokal? Webo yená. Tu hende ta kere. Ya bo webo era karo. Sí. Sí. Um, wara, a bin, wara, wara, wara. Na mi hasi un, na mi hasi un anotashon, pasobra tin un pregunta ku mi ke hasi bo banda dje esakinan. Um, unda bo lo ta sintá den un roller coaster? Dilanti, meimei of patras? Meimei. Meimei, ok. I love this question. Bo a perde sintonia despues ku un hende a wak bo kara? No, ma gana. Ai, ai. Kiko ta e mihó regalo ku un hende por regalá bo awor aki? Awor aki, awor aki, awor aki, awor aki, un telefon nobo, iPhone nobo. iPhone, bo tin Sí, un so ami tin, preferencia? ami tin, ami, esun ultimo modelo mi ta imagina, no? iPhone So ami 14. tin, ami tin uno di, mi ke sa esaki ta djesun, saka un, un camera, mi ta basta fe moda kaba, pero pa mi tanten ke ta trae, it's okay. It's okay. Pero Dus un eri regalo, Stephanie tin un iPhone hens einan ahora. 14 Pro Max. Mi ta Stephanie tin un supone. hens einan pa Pasco. Sí, bon, falta un tiki mas ku un luna ahora. Ki género musical bo ta asosiá mas kuné? Ami ta gusta músikanan di nos, bo sa, folklor. Serio? Mi ta gusta, mi ta gusta. Ey, mi no tabata sa Sí, esei. mi ta Ok. gusta. Si bo mester pone un título pa bo bida, kiko esaki lo ta? Título pa mi bida. Ehm, Hesus, olo. Título pa mi bida. E bida. E bida aventurero di Lionel. Mi mami. E bida aventurero. Interesante pa bay wak. Hopi roller coaster, hopi Van roller siete un coaster. pelicula anto. El aventurero. El aventurero, ata bay. Ok. Windows of Apple, ja, iOS. Windows, Windows. Serio? De, ami computer ta Windows ainda. Ok. Door di esei m'a perde Sí, mi mi profile telef- tambe di, di Facebook. Ata pero, be, eh, ata anyway. be. Ok. Bo tin un ritual tur mainta? Dus sea ku bo ta reza, of bo ta hasi yoga, of bo ta medita, algo ku bo ta hasi tur mainta? Bebe un te kayente pafó. Ok. Kiko bo ta hasi durante bo dia of oranan liber? Oranan liber, em, bai lama. Of kana banda di lama. No echt bai baña di lama, pero kana banda di lama. Ok. Reggaeton. E ta un bon, pa cuminsa ari gaba. E ta un bon genero di musica pa bo relaha cune? No. Na mi doli cabes. Ok. Ki ora di dia bo ta mas activo, den dia of anochi? Den dia, den dia. Ok. Kiko ta e mihó rekuerdo ku bo tin di e tempu di e pandemia di Covid diesnuebe? E mihó rekuerdo, e mihó rekuerdo ku mi yu a nase despues un tres siman nos a drenta pandemia, anto mi tabatin Tur tempu p'e pasobra mi no tin aktividat. Wow. Ok. Mi por a wak tur su desaroyonan na kas. Asta ku mi Nice. kasá zundra mi bisa mi, bai buska un trabou pa hasi. Mi bisa kibo ke bai bende, bai bende frio pa mi kaminda. I den bo kaso bo tin no di bai leu, bo ta biba riba un Pa highway, ke bai komprondé, bai pafó. mi ta tabata televishon henter dia. Kiko segun bo ta bo main focus na radio? Of bo main focus na radio ta ki ròl? Eduká, entretené, Informá, gana plaka. Bo sa, banda di di entretené nos ta eduká tambe, pasobra mi ta kere ku e programa mester wòrdu kombiná ku at least eduká i entretené. Ok. Bo lo biba mihor sabiendo bo futuro òf djis ta konsiente di bo pasado? No, djis ta konsiente di mi pasado. Si mi sa mi futuro kaba, mi ta sinti mi ta bai mi ta bai dilanti. Kiko plaka ta signifiká pa Lionel? Kiko plaka ta signifiká pa mi? Stabilidat. Ok. Stabilidat. Bo lo preferá di tin un boton pa rewind òf pause bo bida? Pause. Ok. Ki otro idioma bo lo deseá di komprondé? Ku idioma e por ta idioma den tur sentido, no djis un lenguahe, pero e por ta e por ta idioma korporal tambe, pero si si. Ki idioma mi ke komprondé? Ok, si e bai den liguahe, un idioma ku mi ta hopi bunita, interesante, hopi difísil ta franses. Pero mi ta haña e ta sona asina bunita ora mi skuch'é. Pero no cu cu mi ta kere mi lo kier bay un les di frances eso mi no tene pa algo cu por ta mi di usa den dje. Mi ta bay si usa den dje pero mi ta e bunita idioma si. Ok. Ultimo pregunta cu ami mes no sa e contesta pa esaki. Pinda ta un fruta of un berdura? Ami ta considera pinda un berdura. Ok. Mi tambe lo kisi say pero segun mi tin un otro contesta pa e koki. Aha. Contesta nos den comment nan kiko e ta. Meskos ku eigenlijk un pregunta ku ami ta hasi tin bia, tomati ta un fruta of un berdura? Tomati ta un fruta. E ta un fruta. Pero tin hopi Mayoria hende ta ta bisa bisa berdura. berdura, si. Si. E tin su motibo, no? Pakiko e ta fruta, no? E tin, mi ta kòrda kiko ta e motibo ku ta sea un Mi fruta, pero e tampoco. tin su, e tin su algo ku ta sea un fruta. Ku Mi ta ta sea un kòrda awor fruta. aki. Ey, interesting, pa skucha un par di kontestanan aki. Spera bo haya bo iPhone 14 Pro Max Spera, bo spera. kerstboom Bo dia kerstboom. 25 di december. E pregunta ku a bin den mente, awor ei, ya, yegando na final di programa, awor ei bo a menshoná i mi sa esaki, bo ta fasiná ku polítika, bo ta ègt sigui esaki di serka. No ta un sekreto, bo unda bo apoyo i bo sosten ta bai i nos tur tin e derecho di hasi esei públiko òf no. Bo lo considera drenta politica un un dia den bo bida? No. At all? No, no, no. Ok. E ta leuk por ta na banda, pero den dje ta full un otro ball game. Anto e ora ei si bo ta bay perde, bo bay perde hopi comercial, bo bay perde hopi oyente, a pesar cu bo ta demostra caba bo color, Bo ta haña anto tur hende ta gusta bo, cual it's ok, e ta un decision cu a mi mes a tuma. Na nos cas nunca nos no tabatin miedo pa laga sa ken nos ta apoya, por ta e ta un cultura di mi famia, di mi tata anto. No, pero. Ku, Ey, ku, bo no ku. suppose tin miedo tampoco, No, no. no, Ta correcto, mester ta correcto. Mi no, ok pa atrobe bo. mi ta respeta asina. Mi ta Sí. kere unda ku mi ta keda ok ku mi hendenan, ku mi no ta bai papia malo di un otro partido of un otro Correcto. persona pa esun di mi mustra bon. Mi ta promove esun di mi, sí, si tin mester mi ta promove, pero no ku mi tin ku bai kibra uno anto pa laga di mi mustra bon. Esei bo no ta wak mi Correcto. publicamente ta hasi esei. P'esei mi ta ok, pasobra mi sa ku ora bo ta bo ta papia di Bo ta apoyá sierto gruponan, e por afektá bo tambe den bo trabou, no? Sí, sí, sí. Konsiderando e e manera kon nos ta bibando, no? Sí, Dus e Aruba chiquito, kultura no? eigenlijk Kultura, korekto. di Aruba, e ta duna hopi hende miedo di por ta ekspresá nan pensamentu, nan afiliashon, etcetera. Bo ta, bo ta, bo ta pa bo ta laga mi kòrda un ko Edje ku tempu ku mi a traha na Canal Obenta, Avp mester su parada di prome ku elekshon. Bo sa e paradanan ku tin? Paradanan E prome ku ultimo elekshon. paradanan, E e ultimo parada. grandinan. Anto, ta bai ta hopi sinsero, mi tata ta, mi tata ta op, Duidelijk. duidelijk kiko e ta. E ta, e ta, e ta gel, e ta mep. Ami traha na Canal Obenta, mi a bisa nan, no, mi ta bai, mi ta bai host e parada. Pasobra na final mi ta yong, mi ta gana algo extra pa mi ta un leuk ervaring. Ey, parada, bo sa, politica. Anto, mi ta acorda mi ta den studio. E politiconan ta yama, mi ta combersa cu nan, si, akinan nos tin futuro, minister di Aruba ta bay papia, ta, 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 ey, e coy ta ta leuk. Te cu hopi hende kere berdad mi ta simpatisa e grupo ey, pero mi a haciele den un forma profesional pasobra bo ta worde paga pa haciele. Ma anto ami ta scucha tur mi programanan, mi ta graba nan, mi ta scucha riba cassette pa mi sa con mi a haci mi programa. E mainta ey, mi a pone e radio den mi cama, prome cu a bay scol, E tape ta sona, anto mi tata ta skucha ki mi ta papia na radio, kon mi ta apoyá e otro, e otro partido. Mi tata bi ei na mi un sudrado, mi se papa pero ta mi trabou mi ta hasiendo, esei loke ben ku mi a kambia, ta mi trabou mi ta hasiendo. Anto dje dia ei mi tata manera kumsa komprondé ku bo sa ku tin polítika i tin Trabou tambe rond di dje, no? Ku bo ta hasiendo algennan paso ta bo trabou. Anto mi ta lubida e momento ei nunka, nunka mas. I e ta parti di bo trabou tambe, no? Ku ora bo ta tras e mikrofono ei bo no mester mustra ken bo ta. P'esei ami por mustra ken mi ta por ta riba Facebook òf ora mi ta den aktividatnan di e partido, pero Na radio hopi bia mi ta purba di esey no no mester Neutral y si. objetivo. Correcto, correcto. Pero e tempo aya ta un otro Pero scenario. at least bo tata no sa gaba fo'i cas. No, el a rabia si, el a rabia si, el Por a rabia, imagina. el a rabia Sí, si. por So, o sea, mi imagina. tata ta e e e e militancia grandi da, no? Sí. Ke men, y nan ta di e pensamento loke ami ta, mi yunan tambe mester ta. Sí. Y ami si no ta e pensamento si, cu mañana mi yunan kier ta algo otro, E ta e ta ok pa nan. Yeah. Pero pa mi awor aki pa mi sei mi ta sinti bon, mi ta mira kon nan ta traha, mi ta bisa ok ku nan, pero no ku mañan mi yunan mester ora influensia tampoko dor di mi Correcto. escogencianan, no? Yeah. Ey, ma un update aki nan tocante peanuts. Keda? Peanuts are actually classified as a type of legume, Olo. legumbre, which is a type of fruit. Ah, fruta. Nunca por a pensa cu ei. Wow, por tanto nos ta pensa bibia fruta ta algo zoet, no? Anto pina ta algo salo, Ma seco. siña algo nobo awe. Algun hende lo ta manda Ed, bo ta idiot. No, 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 no. Siña algo nobo tur dia, Ta cu tur algo dia siña algo simpel nobo. asina. Mi gusta come pinda si, peanut butter, pinda den oven, e pinda cu ta bini den e bleki. Bleki gel cu berde? Sí, uf. Ah, si, si, pinda salo. Sí. Elayo, nice, nice conversacion. Hopi danki pa acepta e invitacion. Um, kiko segun bo ta e miho mensahe ku awe bo por laga atras pa esnan ku ta mirando? E miho mensahe ta pa nunka no stop di kere den bo mes. Nunka no kere ku esei ta e limite. Kere semper ku bo por mas. I kon bo ta logra por mas? Traha pa mas. Sinta man krusá, Wak tur hende kon nan ta traha bai dilanti no ta bai yuda bo na nada. Abo mes tin ku traha, bo tin ku traha duru. Den ora bo ta traha riba bo mes bo tin ku traha hopi duru. Bo no tin ora pa deskansa, tin ora bo ta drumi bai pensa kiko bo tin ku hasi mañan. I eseinan ta logra ku bo ta eksitoso den e trabou ora bo ta traha praktikamente riba bo mes ku bo no ta haya un salario fin di luna. Bo tin ku krea bo propio salario. Kere den bo mes, traha Kere den bo duru mes. pa bo logra. Hopi éxito Layo. Danki Arjan. I danki pa ta e ehèmpel ei pa asina hopi hende. I danki pa ta un hende asina positivo tambe. I atraves di bo proyektonan, danki pa transmití esaki pa tur bo hendenan. Danki, un placer, un honor. Thank you. Na abo ku a sintonisá awe nochi ku a kompañá nos durante e Na Cas ku Edjean aki, hopi danki pa e sintonia, danki pa e sosten i apoyo di semper. Nos ta apresiá esaki masha hopi mes i nos ta topa otro siman Den un otro edicion di Na Cas cu Edjean, bibo y directo for di W Manor aki na Washington. Tur cos bon, take care.